Jesteśmy na rynku w Kłecku. Bardzo ładny ryneczek, bardzo ładne miasteczko. Spory rynek, musiało być to bogate miasto. Prawo miejskie 1265, już mówiłem. No i mamy kościół, który wygląda chyba na gotycki. Chodzi w walce kompanii kłeckiewskiej 18, czyli niepodległość. Więc robi to wrażenie. Widać mi jest mnóstwo przeróbek jego. No ale przez tyle lat, no to wiadomo. Fajne tego rodzaju są tutaj elementy. Piękny ogród. I wieża.